Welcome back to Mr. Polyglot Spanish. In this lesson, you'll learn 100 new Spanish words. This is part 7 of our Spanish vocabulary series. By the end of this video, you'll know 700 essential Spanish words. House, casa, casa, apartment, piso, piso, room, habitación, habitación, kitchen, cocina, cocina, bathroom, baño, baño, bedroom, dormitorio, dormitorio, living room, salón, salón, dining room, comedor, comedor, hallway, pasillo, pasillo, balcony, balcón, balcón, attic, ático, ático, basement, sótano, sótano, garage, garaje, garaje, porch, porche, porche, stairs, escaleras, escaleras, floor, suelo, suelo, ceiling, techo, techo, wall, pared, pared, window, ventana, ventana, door, puerta, puerta, table, mesa, mesa, chair, silla, silla, sofa, sofá, sofá, bed, cama, cama, wardrobe, armario, armario, shelf, estantería, estantería, desk, escritorio, escritorio, cabinet, armario, armario, stool, taburete, taburete, bench, banco, banco, dresser, cómoda, cómoda, bookshelf, estantería, estantería, coffee table, mesa de centro, mesa de centro, nightstand, mesilla de noche, mesilla de noche, armchair, sillón, sillón, rocking chair, mecedora, mecedora, ottoman, otomán, otomán, TV stand, mueble del televisor, mueble del televisor, cupboard, armario de cocina, armario de cocina, sideboard, aparador, aparador, refrigerator,
Frigorífico. Frigorífico. Oven. Horno. Horno. Microwave. Microondas. Microondas. Washing machine. Lavadora. Lavadora. Dishwasher. Lavavajillas. Lavavajillas. Vacuum cleaner. Aspiradora. Aspiradora. Blender. Batidora. Batidora. Toaster. Tostadora. Tostadora. Kettle. Hervidor. Hervidor. Air conditioner. Aire acondicionado. Aire acondicionado. Fan. Ventilador. Ventilador. Iron. Plancha. Plancha. Hair dryer. Secador. Secador. Mixer. Batidora de mano. Batidora de mano. Coffee maker. Cafetera. Cafetera. Food processor. Robot de cocina. Robot de cocina. Electric stove. Placa. Placa. Heater. Radiador. Radiador. Dehumidifier. Deshumidificador. Deshumidificador. Water purifier. Filtro de agua. Filtro de agua. Plate. Plato. Plato. Cup. Taza. Taza. Glass. Vaso. Vaso. Fork. Tenedor. Tenedor. Knife. Cuchillo. Cuchillo. Spoon. Cuchara. Cuchara. Bowl. Bol. Bol. Pan. Sartén. Sartén. Pot. Olla. Olla. Cutting board. Tabla de cortar. Tabla de cortar. Spatula. Espátula. Espátula. Ladle. Cucharón. Cucharón. Whisk. Batidor. Batidor. Grater. Rallador. Rallador. Colander. Escurridor. Escurridor. Measuring cup. Medidor. Medidor. Peeler. Pelador. Pelador. Can opener. Abrelatas. Abre latas. Bottle opener. Abre botellas. Abre botellas. Tray. Bandeja. Bandeja. Blanket. Manta. Manta. Pillow. Almohada. Almohada.
Sheet. Sábana. Sábana. Pillowcase. Funda de almohada. Funda de almohada. Duvet. Edredón. Edredón. Duvet cover. Funda nórdica. Funda nórdica. Mattress. Colchón. Colchón. Bedspread. Cubrecama. Cubrecama. Quilt. Colcha. Colcha. Throw. Manta de sofá. Manta de sofá. Curtain. Cortina. Cortina. Rug. Alfombra. Alfombra. Carpet. Moqueta. Moqueta. Towel. Toalla. Toalla. Bath mat. Alfombrilla de baño. Alfombrilla de baño. Tablecloth. Mantel. Mantel. Napkin. Servilleta. Servilleta. Placemat. Salvamanteles. Salvamanteles. Apron. Delantal. Delantal. Laundry basket. Cesto de la ropa. Cesto de la ropa. Great job! You now know 700 Spanish words. Like and subscribe for the next lesson.